gimana, Den? Balik lagi. Hah? Tempat yang tadi. Saya mau balik kemari. Balik lagi dia. Anaknya tinggal di sono. Iya. Apa? Sepatu mana? Ayo, Pak. Berarti kita ngelewatin masalahnya. Enggak, Bu. Bentar ini aku boleh. Langsung keluar ini udah. Iya. Busi dalam boleh. Ayo, Pau. Angker ajan ta. Ajan Isa. Nyala kan udah matiin pusing. Gak tahu lah, tapi yang biasa. Thank you.
aja Pak Haji nyediain fatwa lagi khusus. Nggak mau ngikut saya. Iya benar ya, pas orang-orang itu baru mau ada ya. Bontot baru kan saya kan. Nama. Kalau saya senang online bisa antara trip pasti aktif saya 2 kali 24 jam videonya kurang. Pentas itu. Mentas. Apa durian itu? Cibinong dia lagi. Iya. Ada barang di bagasinya nggak? Nggak ada. Nggak ada barang di bagasi? Nggak. Ayo silakan ke depan. Oke, siap. Saya mau macet nih. Sampai ya, sampai.
susah banget bilangnya ya.